29 atas nama Junaidi. Ni tak cakap ni kalangan tu. Hasan, diam dulu. 29 atas nama Junaidi. Ni tak cakap ni kalangan tu. Hasan, diam dulu. Jangan lupa subscribe, share, komen, dan like ya.